party yakarwi phainairokno chwng khabai kubai lamsogo. Dal bidal yakarwi phainairokno chwng khabai kubai lamsogo. Dal bidal yakarwi tini Bharatiya Janata Party o jogdan khainairokno chwng khabai kubai lamsogo. Dal bidal party yakarwi phainairokno chwng khabai kubai lamsogo. Dal bidal yakarwi phainairokno chwng khabai kubai lamsogo. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! Ni Bharatiya Janata Party je Golaghat Bidhan Sabha ni bisingo Pekuarjola ADC village, aboni bisingo prai Tipra Motha tei CPM dol yakarwi 125 poribar ni 487 voter tini Bharatiya Janata Party o samil wngkha. Borokno chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri Professor Doctor Manik Sahaji, tei chini rajyoni jonopriyo sabhapati totha sangsod Rajiv Bhattacharya jini netritwe o tini borok somoy, mane somoy upojogi je somoy sothik somoye sothik siddhanto nawi tini borok Bharatiya Janata Party o samil wngwi nai, chwng borokno khabai khubai lamsogo. Kha thansa khai, kha baksa khainai chwng agami dino chini je TTADC elaka wngthu ba Tripura rajyono kaisa ek model Tripura rajyo swnamnani, ek model ADC village je swnamnani, abono chwng sothik disai, sothik samung khlaina bagwi tini jara phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. Agami dino atwi khaino chwng teibo kwbangma jaga join khainai, teibo joining khairinai chini dolo kwbangma Bharatiya Janata Party, Modi Manik Saha jino bahai khainai, agami dino chwng samung teibo kwrak khainai chini Tripura rajyono ekta naithok Tripura rajyo ADC no ek ADC, shreshto ADC bahai khe swnam manai chini Modi Manik Saha jini je imang abono chwng kubui khainai thangwi tongo. 2026 nirbachono chwng abohai khaino jagai jagai kwbangma chini ADC ni protinidhi rwui chwng agami dino ADC o je sorkar achuknani aboni lokhono chwng samung khlai tongo. Bo party yakarwi hinkhe sir? Tipra Motha tei CPM ni tongo jaga. Sir, uram uram no tabuk o tal ni bisingo je nugwi mankha je kwbangma jaga no jonojati ongsoni bororok no bisi BJP o joining khai tongmani mankha. Tabuk bobo hai wngkha jonojati ni borok ni bisingo je khapang kha chuku chuku khe BJP salbrum no salbaria je joining khai tongmani. Bobo hai future ni abo hai khe tini omo hai joining program wngwi tongmani. Joining wngmani karon ekta no bwskango ADC chongmari tongo. ADC chongmari no naharwi karon thangnai jara tabuk sorkaro tongnai rok, ADC o jara sorkaro tongnai rok, borok jebabe protishruti rikha, borokno kwbangma imang phunukha, election result mani pore no onek kisu manwi thangnai hinwi bo sakha. To tabuk borok ekta hotasa wngwi nai je CPM no bo 25ta bosor naikha, TUJS no bo naikha, IPFT no bo ek somoy naikha, tabuk jara bottomano sorkar tongnai borok no bo naikha, aboni bagwi borok kaisa uansukha je agami dino chwng BJP no ekbar chwng achugrwi nainai. Sadharon borok, borok nini politics bai bujiya. Sadharon borok wngkha nini elaka o tamo samung choloi tong, jonogonni bagwi tamo samung khlaijak kha, specially chini Tiprasani bagwi Bharatiya Janata Party ni sorkar je samung khlaijagwi tongo, abono biswas khaino sadharon borok emono biswas khlaio je Modi Manik Saha ni madhyameno chini Tripura rajyo o kunu kichu khlainani sombhob. Chwng aboni pasapasi tabuk jara chwng jut je tongmani, o jut ni madhyame agami dino chwng ADC o samung khlainani chini je lokho matra chwng khlai tongo, khlaibo thangnai. Kintu borok ekta somoy phai ekta hotasa je, mane bwkhao uansukmani phaio je o dolno riwi nai chwng ADC o kunu serokom development nukliya, lama, current, twi je khlaimani rajyo sorkarni madhyame khlaijagwi tongo. Jara bottoman tabuk ADC o sasok tongnai, borok borabor sothik bhabe je rang puisa thangmani borok implement khaimaliya, aboni bagwi jonogon ekta hotasa wngwi nai tabuk na. Chwng ekbar BJP no ADC o achuk rinai, ADC o achuk rinai, Tripura rajyo jebabe development khai tongo, ADC no teibo special babe bahai khe special package rok riwi kwbangma riwi bahai khe development khai manai, borokni abono uansukmani kaisa. Tabuk chwng nugwi mankha alliance partner Motha bai BJP ni alliance partner ni bisingo. Tabuk Motha bo BJP no dusbero, BJP bo Motha no dusbero wngkha. Kwnwi ni bisingo abo hai tamni bagwi wngkha na je tabuk je tei waisa omo hai khe bwskang election ni movement ni bagwi je hai wngkha na soi soi jonojati ni hamkrai ni bagwi samung tangnai bobo hai tirokni. He, jeta alliance o tongwi nai dusbero hinwi kok kasa mane onek somoy chwng nogo bo bihik bwsai rok jesuk phano hamjagwi songsar family chalogwi tongdi. Kisa misa abo poribar kaisa jemon walaimung phaitwi alliance party o bo abo kisa misa tongnai no, he, ekta abo kunu kaisa jaga hoito miliya wngwi mano, kunu jaga motadorsho sini miliya wngwi mano. To abo hai onek somoyo ongo songsar kotorma, family kotorma ba, jehetu ek loge se tongwi tongma ba, kisa mase to abo edik sedik kok hoito ba salaijago, borok bo dus bernai abo policy, abo politically policy, abo jara politics khlainai borok ekta policy swnamwi nijera moddhe abo kaisa onek somoyo kono bisoi twinai chwng kok banglaio ba onek somoyo chwng hamwi bo thango, ei abo hai poristiti. Bwskangni ADC chongmari o bahai BJP bai Motha alliance da tongno? Alliance to chwng tabuk tongwi tongo rajya sorkar o, ADC o alliance kwrwi, ADC o to chwng chini opposition, chwng jebabe birodhi dol ni bhumika, chwng birodhi dol no palon khai tongo, rajya sorkar o alliance wngkha, rajya sorkar ni chwng jut dharma palon khai tongo, kintu ADC o to chwng kunu jaga, norok kunu jaga likhito ba written no nukha ba, chini bo MDC rok tongo, elected person rok tongo, borok kunu jaga EM rok hapmano nukha ba, nukya. To chwng ADC o chwng je opposition, agi jemon opposition, chwng tabuk opposition no se aboni bagwi chwng agami ADC alliance wngnai de wngya abo somoini sapekhe ni adare wngnai. Kok abo high level o kok cholinai, obosoi chini senior leaders rok abono sakang level o kok salainai, bo porjaye thanai. Tobe khai chini je tabuk uansukmani Bharatiya Janata Party ekok sorkar gothon khlainani dike chini mor thangwi tongo, chwng gothon khlainai.